İzmir'in Karabağlar ilçesinde pazar günü başlayan ve şiddetli rüzgarın da etkisiyle hızla büyüyen orman yangını 53 saat süren çabalar sonrasında kontrol altına alındı. Yangının kontrol altına alınmasından sonra Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli açıklamalarda bulundu. Bakan Pakdemirli 2 gün 5 saat sonra Trazlı'da çıkan yangını kontrol altına aldık. Soğutma ve söndürme çalışmaları sürüyor. Tek amacımız bir ağacın daha az yanması dedi. Yangında uçak kullanılmamasına yönelik eleştirileri kendisinin de pilotluk belgesini aldığı Türk Hava Kurumu'nun adını verip yanıtlayan Bekir Pakdemirli, geçen seneden bu yana 6 helikopter daha filomuza ekledik. Ancak geçen yıl kullandığımız uçakları bu yıl kullanamıyoruz. Uçak daha fazla su alıyor, 4 ton ama yangını hedeflemesi çok daha zor dedi. Bekir Pakdemirli yanan alanları en kısa sürede rehabilite etmek için en hızlı şekilde çalışacağız. Kasım ayında 3 milyon fidan ağaç dikerek Guinness Rekorlar kitabına girecektik. Burası da fırsat oldu. Burada yanan ağaçları bir günde dikebiliriz belki ama buradaki doğal yaşamı 50 yılda yerine getirebiliriz ifadelerini kullandı. Yangının 500 hektarlık alanda etkili olduğunu açıklayan Bekir Pakdemirli, sabotaj ihtimaline yönelik soruya ise ellerinde bulgu olmadığını ama çıkışını da iyi niyetli bulmadığını ifade etti.